Күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын кэлбит 2022 сылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт чысхаан кыһыны, сайын дохсунардары, уостубат тапталы! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү Элгээйи нэһилиэгин дьоһун-мааны олохтоохторун, ытыктабыллаах ыалдьыттарын дьэ бу үүммүт 2022 сылынан, тиигэр сылынан барыгытыгар итии төлөҥнөөх эҕэрдэбит тиэрдэбит. Саҥа дьыл аҕаллын эһиэхэ кэскили, хас биирдии киһиэхэ иһирэх иэйиини. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторугар үүммүт саҥа сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. 2022 сыл эһиэхэ үтүөнү үксэттин, тус бэйэҕитигэр баҕарыам этээччи диэн туругу, чөл олоҕу уонна биллэрин курдук өрүүтүн үөрэ-көтө, ыллыы-туойа сылдьыҥ. Долгутар саҥа дьыл, саҥа дьыл, үүнүтэр саҥа күн, үүнүтэр Саҥа дьылынан булуктун нэһилиэгин олохтоохторун уонна тобул кэлэн иһэр билбэккэ ылынан итиитисин саатылыыбын. үөрүүтэ, сүргэтин көтөҕөр үөрүүтүн үрдэтэр. Күндү Элгээйим олохтоохторун кэлэн иһэр Саргылаах Саҥа дьылынан итиитин истиҥник эҕэрдэлиибин! Саҥа дьыл, саҥа дьыл, үүнүүтэ саҥа күн, үөрүүтэ Кэлбит 2022 сылынан Элгээйи олохтоохторун уонна күндү көрөөччүлэр эҕэрдэлиибит уонна тол баар кэрэни үөрүүнү, бу сылга табыллыыны, дьолу уонна тапталы баҕарабыт. Санаабыт санааҕыт сатаннын, туппуккут тупсан истин, ылбыкка тупсустун диэн уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын кэлбит Саҥа дьылынан итии-истиҥ иһирэх эҕэрдэ буоллун, доруобай буолун! Кэскили хас биирдии киһиэхэ иһирэх иэйиини Ытык-мааны Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан долгуйан тураммын эҕэрдэлиибин. Бу үүнэр 2022 сылбыт хас биирдиибитигэр үтүөнү кэрэни эрэ аҕалыахтын, хас биирдии дьиэ кэргэммитигэр дьоллоох олоҕу эрэ тосхойдун, доруобай буолун, чөл буолун. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Саҥа дьыл үүнүтэ саҥа күн үөрүтэ сүрэхпин долгутар саҥа дьыл Саҥа дьыл үүнүтэ саҥа күн үөрүтэ Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторугар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун кэлбит саргылаах Саҥа дьылынан 2022 сыл үүммүтүнэн бу кэлэр сыл эһиэхэ биллэн турар элбэх умнуллубат дьоллоох, үөрүүлээх түгэннэри эрэ бэлэхтээтин, ону тэҥэ ыарыы дьаҥ аастын, бары чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ диэн ис сүрэхпиттэн эһиэхэ баҕара хаалабын. Дьоллоох буолуҥ! Эҕэрдэ! Долгутар саҥа дьыл, саҥа дьыл, үүнүтэ саҥа күн, үөрүтэ сүрэхпин, долгутар саҥа дьыл. Күндү Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун бука барыгытын бу үүммүт 2022 сылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Баҕарабын эһиэхэ саамай главное чэгиэн, кытаанах доруобуйаны уонна үлэҕэ-хамнаска үөрэххэ ситиһиилэри итиэннэ тус олоххутугар дьолу-соргуну. Саргылаах Саҥа дьылынан! Долгутар саҥа дьыл, саҥа дьыл, үүнүтэ саҥа күн, үөрүтэ сүрэхпин. Күндү Эргээйи нэһилиэгин олохтоохторун саргылаах Саҥа дьылынан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин 2022 сыл барыгытыгар үтүмэн үгүс үөрүүнү, доруобуйаны ситиһэ аҕалыахтарын уонна хас биирдии үүнэр күҥҥэ үтүөнү эрэ сомсуҥ. Үтүөнү санаатаххытына ол эһиэхэ барыгытыгар 100 төгүлүнэн эргийэн кэлиэҕэ. Барыгытын саргылаах Саҥа дьылынан!